Di'ak, obrigadu, loron di'ak ba ita hotu. Uluk liu hakarak agradese ba Maromak, ba natureza no erói sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e. Ermera hahú ho pájina foun ho dokumentu prinsipál ida ba Ermera. Tanba ne'e permite ha'u atu hahú introdusaun. Uluk liu hakarak agradese ba prezensa Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, Diretór Nasionál Ordenamentu Espasiál, Diretór Terras e Propriedade, Amu Vigáriu Foráneu Vigária de Ermera, reprezentante feto, no diretór SEI, hanesan akadémika no intelektuál. Permite ha'u atu hahú ho ita-nia sesaun dada lia ho autoridade ba loron ida ohin importante liu ba Ermera. Hanesan ita hatene katak iha tempu naruk, hahú husi tempu portugés nia tempu, Indonézia, por volta de 500 anos, Ermera foin hahú prodús dokumentu importante ida ba 10 anos. Luta naruk ba ukun rasik an durante tinan 24, timoroan barak sofre, inklui destruisaun totál ba dezenvolvimentu fíziku iha ita-nia rain, inklui munisípiu Ermera, hela nafatin iha dezenvolvimentu sidade ida la'o neineik, neineik iha sidade kle'an. Maluk rona-na'in sira, biar nune'e iha governu, primeiru governu mai ho planu 2020, ne'ebé harmoniza di'ak iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030, no produtu lei sira, no dekretu-lei sira barak durante tinan 24, ita la konsege implementa baze legál sira ho di'ak. Ezemplu, Lei Baze Ordenamentu Territóriu, Lei número 6/2017, Dekretu-Lei número 35/2021, sobre instrumentu planeamentu territoriál, Dekretu-Lei número 8, sobre rejime jurídiku klasifikasaun do solo, Dekretu-Lei número 9, kona-ba rejime jurídiku edifikasaun no urbanizasaun, ikusliu maka rezolusaun ida, número 8/2023, liuliu aprova dokumentu ida iha hela ita-nia oin, dokumentu Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ba Ermera, durante tinan 10, konsidera hanesan dokumentu planu mestre ka planu diretór ba munisípiu de Ermera. Rona-na'in sira, ita akompaña mudansas governasaun kada tinan 5, sempre troka malu, maibé ita-nia ordenamentu sidade iha nivel nasionál la'o neineik, munisípiu sira nafatin ho imajen 99 ninian. Ordenamentu sidade kapitál Dili iha ona PNOD, maibé seidauk utiliza ho di'ak. Rona-na'in no ouvinte sira, iha programa nonu governu konstitusionál, iha pájina 130.2, sita kona-ba planu diretór ba munisípiu sira, no planu urbanístiku ho nia divizaun loteamentu. Ho nune'e MPE konsidera Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu Ermera ne'ebé aprova ho rezolusaun número 8/2023, hanesan dokumentu mestre ka planu diretór ne'ebé entrega ona iha data 28 de junho 2024, hosi Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku, liuhosi Diresaun Jerál Ordenamentu Territóriu, ba autoridade hanesan na'in ba dokumentu atu implementa ba tinan 10. Konteúdu husi dokumentu ne'e hanesan prodús aspetu prinsipál rua, ida maka dokumentu ba planu sira, hanesan relatóriu karakterizasaun i diagnóstiku. Segundu, relatóriu modelu de organizasaun territoriál. Terseiru, relatóriu ambientál. Husi dokumentu tolu ne'e prodús ba ita programa de asaun ke iha 61 asaun tipu sira no 188 asaun sira. Husi ne'e, hatuur mós ita-nia orsamentu ba 10 anos ninian ba ita-nia dezenvolvimentu tomak iha kapitál sosiál, kapitál infraestrutura no ekonomia. Husi dokumentu lima ne'e, lori ba ita regulamentu prinsipál ida, dokumentu ba planu sira ho dokumentu regulamentu ba PMOT ninian, inklui planta de ordenamentu no planta de kondisionante ba ita-nia rai. Ho nune'e, iha loron di'ak ida-ne'e, permite ha'u hakarak saúda no benvindu ba oradór sira, atu bele hase'e hela ita-nia ouvinte sira iha loron kmanek ida iha Ermera, liuliu iha kafé laran Ermera nian. Ha'u hakarak fó tempu ba Diretór Nasionál atu bele hase'e hela ita-nia ouvinte sira. Por favór. Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade biban ida-ne'e. Ha'u-nia bondia, no respeitu ba iha Exelénsia Señór Prezidente Autoridade, señór diretores sira, no amu Reverendu rasik maka iha ne'e. Di'ak, antes de tudo, ha'u-nia respeitu Prezidente Autoridade, ha'u-nia respeitu mós amu Reverendu Amu, Parókia Ermera, Diretór Nasionál husi MPA, kolega sira hotu, ha'u-nia dadeer di'ak. Bondia. Sin, ba Señór Diretór Nasionál, Reverendu Amu, Reitór, diretór sira hotu, maka dadeer-saan kmanek ida-ne'e ita hamutuk iha ne'e. Ha'u-nia bondia ba ita-boot sira, no ba sira ne'ebé asiste hela ita liuhusi kanál. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba Diretór Nasionál, Prezidente Autoridade, Reitór, reprezentante feto, no audiénsia sira hotu, iha territóriu Ermera nian. Bondia. Bondia. Di'ak, ha'u-nia respeitu ba Exelénsia Señór Prezidente, Reverendu Amu, Diretór Nasionál Ordenamentu Espasiál, Señór Diretór Terras, Magnífiku Reitór, maka ha'u-nia respeitu ba moderadór, ba ouvinte sira hotu, ha'u-nia dadeer di'ak ba ita hotu. Di'ak, obrigadu, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Autoridade, Reverendu Amu, Diretór Nasionál Planeamentu Espasiál, Diretór Terras e Propriedade, reprezentante feto, ba diresaun sira hotu ne'ebé partisipa iha ne'e, aman veteranu, Papa Vitor, ba diresaun autoridade munisipál, i liuliu mós ba média Tatoli ne'ebé maka prontu ona atu bele mai kobertura talk show ida-ne'e, sai importante, sai pájina primeiru ba Ermera atu hakat. Obrigadu. Bondia. Obrigadu. Loron di'ak ba ita hotu, ba ouvinte sira hotu. Iha ita-nia sesaun ba programa Dada Lia ida-ne'e, ita-nia tema sentrál maka estratéjia implementasaun PMOT ba uzu rai, okupasaun no transformasaun ba rai iha ámbitu dezenvolvimentu munisipál Ermera. Ha'u hakarak ba uluk, Sua Exelénsia Prezidente, hanesan na'in ba territóriu Ermera, na'in ba sasán hotu-hotu, dokumentu prinsipál iha ona ita-nia oin. Ha'u hakarak husu oinsá pontu de vista Sua Exelénsia Prezidente Autoridade nian hanesan na'in ba dokumentu. Liuliu dokumentu ida-ne'e ko'alia sobre asuntu ordenamentu territoriál munisípiu Ermera ba ámbitu dezenvolvimentu munisipál. Por favór. Obrigadu. Primeiru, hakarak agradese ba ekipa ne'ebé servisu ona, ho sira-nia esforsu tomak, ohin ita bele hetan dokumentu ida be importante. Ita bele ba ita-nia futuru dezenvolvimentu munisípiu nian. Ita hein katak dokumentu ida-ne'e mak sai orientadór para wainhira ita halo planu sira-ne'e tenke tuir hotu saida maka estabelese ona iha dokumentu ida-ne'e. Iha fatin barak iha mundu ne'e iha buat ida ema bolu dehan master plan ka planu mestre. Planu mestre ne'e importante. Tanba wainhira la iha planu mestre, maka ita-nia dezenvolvimentu sira-ne'e ema dehan esporadis. Ita halo de'it nian iha fatin sira-ne'e. Mas wainhira ita define ona dokumentu ida katak klaru. Atividade hotu-hotu, inklui sentru ba dezenvolvimentu ekonómiku, sentru ba dezenvolvimentu, não sei, edukasaun i saúde, sentru ba dezenvolvimentu ba área hotu-hotu, inklui administrasaun públika ne'e rasik. Iha fatin ne'ebé organizadu i tuir ona planu ne'ebé ita kria tiha ona. Ne'e mak ita dehan katak ne'e master plan. Portantu, master plan, hotu-hotu tenke la'o tuir master plan. Se ita mak la'o, master plan mak la'o tuir fali ita, ne'e mak bele hasoru problema. Obrigadu, Exelénsia Señór Prezidente. Primeiru, ha'u hakarak ba Diretór Nasionál Ordenamentu Espasiál, husi Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku, inisiativa prodús dokumentu ida ho orsamentu tomak husi ministériu ninian husi Bairmer. Ha'u hakarak ba Diretór Nasionál bele esplika uitoan, saida maka modelu ordenamentu territoriál. Por favór. Di'ak, obrigadu ba oportunidade no pergunta ida-ne'e. Hakarak hateten de'it katak modelu ordenamentu munisipál ne'e hanesan estrutura ida ne'ebé maka define no orienta tipu de ordenamentu ida ne'ebé maka paling cocok ba iha munisípiu Ermera. Tanba ida-ne'e maka modelu ne'e rasik ninia definisaun ne'e bazeia ba iha estudu ida naran karakterizasaun no diagnóstiku ne'e. Husi estudu ida-ne'e maka hafoin koñese hotu munisípiu ninia komponente biofízika ninian, ninia rai, ninia mota, ninia ai-horis, hirak ninia ema, buat sira-ne'e tama hotu kedas, hatene tiha ninia di'ak, ninia la di'ak ne'e iha ne'ebé, hafoin ida-ne'e maka hamosu ita ninia modelu. Oke, munisípiu Ermera ho ninia realidade ida hanesan ne'e, sá modelu organizasaun territoriál ne'ebé maka paling cocok ba iha munisípiu ida-ne'e. Atu nune'e para bele trasa mós estratéjia sira hodi dezenvolve munisípiu ne'e, tuir kedas realidade ida ne'ebé maka munisípiu Ermera. Tanba ida-ne'e maka iha prosesu elaborasaun ba iha planu ordenamentu sira, modelu ordenamentu ne'e mak sai hanesan fatór ida ne'ebé maka identitáriu, ka keunikan ba iha munisípiu ida-idak ninian. Tanba ita hatene katak se ita ko'alia kona-ba planu ordenamentu munisípiu Ermera ninian, com certeza ninia modelu ordenamentu territóriu sei la hanesan ho munisípiu Bobonaro ninian. Tanba munisípiu rua refere aprezenta karakterístikas ne'ebé maka diferente. Ezemplu maka Bobonaro iha ninia tasi, Ermera la iha tasi. Entaun, modelu buka halo adaptasaun ba ida-ne'e, no fó orientasaun ba iha tipu de dezenvolvimentu no estratéjia sira ne'ebé maka paling cocok ba iha munisípiu, bazeia ba iha realidade ne'ebé maka ninia iha. I depois liuhusi modelu ne'e rasik maka permite mós ba iha munisípiu atu kanaliza fluksu investimentu sira ba iha territóriu munisípiu ninian. Tanba iha modelu ne'e mak define ona iha ne'ebá, ita bolu dehan hanaran dehan unidade territoriál. Unidade territoriál, se ita haree didi'ak iha planu ordenamentu munisípiu Ermera ninian ne'e, nia define kada postu administrativu iha munisípiu Ermera ne'e, mai kedas ho ninia modelu dezenvolvimentu la hanesan. Ida-ne'e tanba bazeia ba iha ámbitu munisipál ninian, iha munisípiu Ermera nia laran rasik, com certeza ninia postu sira-ne'e ida la hanesan ida. Se ita kompara fali postu Railaco ho fali postu Letefoho, sira rua ninia territóriu la hanesan. Entaun, ninia modelu dezenvolvimentu mós la hanesan. Tanba ida-ne'e maka iha definisaun ba iha Ermera ninian ne'e, kada postu asume ninia unidade territoriál ne'e rasik. Kada unidade territoriál mai kedas ho ninia objetivu espesífiku ba iha investimentu no dezenvolvimentu ninian, liga ba iha nesesidade sira ba iha infraestrutura, no mós ba fali iha fasilidade públiku sira. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba Hatulia B ninian, tipu de infraestrutura ne'ebé mak Hatulia B nesesita ne'e sei la hanesan ho Letefoho ninian, ita haree ba iha irrigasaun. Tanba karakterístika rua ne'e la hanesan hotu. Ida-ne'e maka ita define iha ita-nia modelu ordenamentu munisipál. Obrigadu, diretór. Esplikasaun kona-ba ordenamentu. Ha'u atu hakarak ba diretór Terras. Se ita ko'alia kona-ba ordenamentu, ne'e ita ko'alia kona-ba oinsá utilizasaun rai, okupasaun rai no transformasaun ba rai. Ne'e ligadu ho domíniu públiku do Estadu, ligadu ho domíniu públiku privadu do Estadu, ligadu ho domíniu privadu do Estadu. Iha kontestu ida-ne'e iha PMOT, oinsá pontu de vista husi señór diretór ninian? Por favór. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ne'e biban ida ke esensiál tebetebes. Ita ko'alia kona-ba ordenamentu territóriu, ita hotu iha koñesimentu katak liafuan ida, palavra ida, ordenamentu ne'e, ida-ne'e mak hanesan orden. Orden tanba, por ezemplu, ita ko'alia hanesan iha fatin ida ne'ebé maka iha ona planu, ou seidauk, ita labele naran arbiru. Tanba dala ruma ita hormira hanesan, por ezemplu, ida katak iha husi, por ezemplu, hanesan iha Railaco. Ita sa'e husi ne'ebá mai. Fatin ne'ebé mak loloos karik ita atualiza ba fatin ne'ebé mak ba natar, ita iha tiha fali konstrusaun iha ne'ebá. Ne'e tanba ita-nia ordenamentu munisipál ne'e la eziste momentu ne'ebá. Agora, konforme ha'u haree ne'e, foin iha 2023 maka estabelese ona lei ou dekretu-lei ne'e. Ordenamentu territóriu. Ne'e ohin ha'u dehan katak liafuan ida ke orden, nia mak ordena kualkér dezenvolvimentu iha país ne'e, no tantu iha munisipál sira. Ezemplu ki'ik ida mós hanesan agora daudaun ita iha Gleno laran. Rai ne'ebé mak uluk utiliza ba natar, ba produsaun ne'ebé mak alimentasaun, ikus mai konstrusaun hotu iha leten. Ne'e tanba saida? Tanba liña koordenasaun seidauk iha, ao mesmo tempo seidauk estabelese ita-nia baze legál sira ne'ebé mak iha. Kuandu ordenamentu territóriu liga ba domíniu privadu do Estadu, liga ba domíniu públiku do Estadu, liga mós kona-ba propriedade privadu partikulár, iha mós ninia ligasaun ne'ebé mak relasiona kedan ho rai. Kualkér dezenvolvimentu iha ne'ebé de'it tenke iha rai leten. Ezemplu ki'ik de'it, manu fuik mós toba iha ai-karik mós, ai nia abut ne'e mai rai. Oinsá tan dezenvolvimentu fíziku. Karik ha'u fó, ha'u partilla informasaun ne'e, señór Prezidente, katak atualmente Terras e Propriedades Munisípiu Ermera prepara hela informasaun atu partilla, atu entrega ba Obras Públikas, kona-ba ita-nia estrada, ita bele dehan estrada públiku, ne'ebé mak agora akontese, realiza hela iha Gleno laran. Tanba saida? Tanba kona relasaun mós ho domíniu privadu do Estadu, domíniu públiku do Estadu. Além de ne'e, mós barak mós kona-ba terrenu privadu partikulár komunidade nian. Karik akontese iha Estadu ninian oinsá, privadu Estadu oinsá, karik akontese iha domíniu públiku do Estadu halo oinsá, karik liuliu akontese iha domíniu privadu partikulár do Estadu, por ezemplu, estrada barak ke agora kona afeta hela ba ita-nia komunidade balu ninia propriedade. Ne'e, hanesan ohin nia perguntas. Karik ha'u bele partilla kedan agora, duké orsida karik ita halo diskusaun, liuliu amu sira, ita-nia prezidente autoridade, ho mós. Por ezemplu, karik kona domíniu privadu partikulár ida komunidade nian, oinsá mak atu. Ita kuandu haree loloos ba mekanizmu, oinsá. Primeiru, tenke identifika realidade kona-ba objetu ho sujeitu. Objetu mak saida, sujeitu mak saida. Objetu mak ema ne'e. Objetu mak sasán ne'e, sujeitu mak ema ne'e. Identifika nia saida. Se nia dehan ninian, iha dokumentus relasionadu ho objetu ne'e ka lae. Terras e Propriedades hatene ona katak sasán ne'e ninian. Saida mak sei akontese. Tenke kria reuniaun interministeriál, liuliu Terra Propriedade, Obras Públikas, tanba ne'e sempre iha konstrusaun, ao mesmo tempo agrikultura, karik iha plantasaun. Primeiru atu define saida. Atu define karik sasán ne'e partikulár, por metru kuadradu ne'e, nia kona karik valór hira. Ne'e ita atu liberta objetu ida, tenke iha. Iha mós, ita tenke finansas, tenke iha. Mak bele liberta ema nia terrenu, liberta ema nia edifikasaun ne'ebé mak iha, edifísiu ne'e, liberta mós, karik iha plantasaun ruma iha ema nia terrenu ne'e. Plantasaun la'ós de'it ita dehan be natas ou ho área, ema nia ai-funan mós ita bolu plantasaun. Mas orsida ha'u ko'alia barak liu, orsida karik iha tempu ita ha'u sei bele aumenta. Oke, ita. Obrigadu. Señór Diretór, ita rezerva hela, orsida ita ba segunda sesaun ne'e. Ha'u hakarak ba amu, hanesan amu Pigarin, Forani, Pigarin Ria de Ermera. Amu envolvimentu barak iha prosesu ida ba elaborasaun PMON. No amu nia perspetiva rasik haree ba ita-nia kondisaun dezenvolvimentu sira iha munisípiu liuliu Ermera, postu. Oinsá amu nia pandangan, amu nia perspetiva sira kona-ba ita-nia dezenvolvimentu sidade liga ho PMOL. Obrigadu. Obrigadu, biban. Uluk nanain ha'u hakarak atu kongratula governu. Iha governu anteriór, oitavu governu konstitusionál, halo esforsu ida para atu halo diagnoza, depois atu elabora. I planu ida-ne'e kontinua mai iha nonu governu konstitusionál. Katak iha mudansa ka transferénsia ba ukun, maibé planu di'ak atu harii ka kontribui ba dezenvolvimentu iha Timor, liuliu espesialmente iha munisípiu Ermera ne'e, iha. Ida-ne'e ha'u hakarak atu kongratula parte governu sentrál, mai to'o governu munisipál, prezidente autoridade, ba ekipa. Espera katak planu ida-ne'e ita bele implementa, hodi nune'e bele foti imajen Timor, no mós imajen munisípiu ninian. Igreja prontu nafatin atu fó apoiu morál ida, oinsá para ita iha tama iha implementasaun planu ida-ne'e, hodi hadi'a ita-nia munisípiu. Obrigadu, amu. Agradese ba pontu de vista sira. Ha'u hakarak ba feto potensiál husi Ermera, reprezenta feto, ke envolve barak liu iha diskusaun sira, diskusaun focus group sira ba iha preparativus, elaborasaun dokumentu ida-ne'e. Oinsá feto sira-nia partisipasaun iha asuntu dezenvolvimentu ninian ligadu ho PMOT ne'ebé maka ita sei implementa ba futuru. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Iha ne'e reprezenta feto munisípiu Ermera. Hakarak hato'o apresiasaun ba iha programa ida-ne'e. Liuliu agradese ba iha Diresaun Nasionál Ordenamentu Espasiál, Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku, ba Señór Prezidente Autoridade, ne'ebé fó ona biban ba iha feto sira atu hola parte iha prosesu tomak dezenvolvimentu munisípiu ninian. Iha prosesu elaborasaun dokumentu ne'e, hahú iha 2021, konsidera mós feto ninia prezensa, feto ninia papél atu kontribui ideia ka hanoin ba iha dezenvolvimentu ka elaborasaun dokumentu ida-ne'e rasik. Haree ba importánsia husi dokumentu ida-ne'e ba munisípiu Ermera, presiza tebes atu tau ideia ka hanoin hamutuk atu bele kontribui ba iha prosesu implementasaun sira. Hanesan ohin ita rona hamutuk esplikasaun husi diresaun, Diretór Nasionál Ordenamentu Espasiál, liga ho modelu organizasaun territoriál ninian, haree ba karakterístika munisípiu Ermera, kompara husi postu ida ba postu seluk, sempre iha diferensa. Entaun, oinsá husi munisípiu nia haree, liuhusi Exelénsia Prezidente Autoridade ninia kompeténsia tomak ne'ebé iha ba munisípiu, atu kontinua organiza implementasaun ida-ne'e bele la'o tuir matadalan ne'ebé mak iha. Entaun, iha ne'e, ha'u hakarak toka uitoan liga ho benefisiáriu ba iha programa hotu-hotu ne'ebé implementa iha munisípiu. Por ezemplu, liga ho setór infraestrutura. Ita haree iha dokumentu ne'e, iha semináriu loron ida liubá, iha mós regulamentu ne'ebé maka sita kona-ba oinsá ita atu utiliza rai. Entaun, ohin esplikasaun señór diretór nian mós, ita rona katak iha modelu organizasaun ba territóriu ne'e, presiza haree ka sukat kona-ba karakter munisípiu nian, karakter rai nian, oinsá atu okupa, oinsá atu utiliza. Entaun, wainhira karik ita planu atu harii estrada ida, ita mós tenke sukat ka haree mós ba distánsia sira ne'ebé mak koloka ona. Tanba benefísiu husi estrada, husi infraestrutura ne'e rasik maka ita-nia komunidade sira. Liuliu ba feto, ne'ebé maka sai poténsia ka sai hanesan grupu ne'ebé maka presiza hetan atensaun espesiál, no mós maluk sira ne'ebé ho defisiénsia. Karik ita haree halo estrada karik ninia, ita haree liu ba benefísiu ne'e mak kareta ho motór de'it, maibé oinsá ho ema sira ne'ebé la'o. Entaun, wainhira atu halo estrada, ita presiza halo aliñamentu ida di'ak ne'ebé maka haree ba iha dokumentu sira, haree ba regulamentu sira, haree ba planu sira, atu nune'e benefísiu husi projetu ida-ne'e ne'e tenke fó mós ninia benefísiu ne'e ba ita-nia komunidade. Entaun, husi papél feto nian, nafatin reforsa katak planu hotu-hotu, wainhira atu implementa ka atu hadi'a ita-nia munisípiu Ermera ne'e, ita presiza konsidera no halo aliñamentu di'ak ho planu hotu-hotu ne'ebé maka governu iha ona. Presiza iha kolaborasaun di'ak, koordenasaun di'ak entre entidades hotu-hotu para nune'e ita garante kualidade ida di'ak ba ita-nia munisípiu ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u hakarak ba Doutór Eci, hanesan akadémiku, intelektuál, mós envolve barak iha prosesu ba elaborasaun ninian. Hanesan akadémiku ka intelektuál Ermera-oan, oinsá ita-nia haree ho prezensa dokumentu ida-ne'e ba 10 anos ninian? Nia vantajen no dezvantajen sira husi dokumentu ne'e. Di'ak, obrigadu, perguntas di'ak. Antes ha'u atu tama ba dokumentu ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita filozofia luta ba ukun rasik an. Filozofia luta ba ukun rasik an ne'e mai ho mehi ida, ita iha rai, ita iha ema, e depois to'o ikus mai ita la'o husi prosesu ida ke naruk, 75, mai to'o iha 99 ita atinje ita-nia luta ba ukun rasik an. Liuhusi prosesu ida ne'ebé maka determina liuhusi referendum. Entaun ita tama iha faze ida, ita halo konstrusaun ba ita-nia estadu ne'e, governu sai hanesan aman. Governu sai hanesan aman, nia iha oan mane 13. Nia hakiak, nia fó han, nia hahoris, nia hakiak, nia fó han. Ohin loron tama ona iha faze ida ne'ebé nia bele hamriik mesak. Nia tenke forma nia uma-kain. Entaun, atu forma nia uma-kain ne'e, saida mak nia tenke halo? Podér ne'e tenke entrega ba sira mane 13 ne'e atu atua ninia uma-kain ne'e rasik. Entaun atu atua nia uma, nia presiza iha saida? Iha fundamentu ida maka iha planu estratéjiku. Ita hahoris ona iha PNOT, ita mosu mai iha PMOT. PMOT ne'e mak sai baze fundamentu ba ita hotu. Ba mane 13 tenke iha PMOT. Kualkér sé de'it mak sai ba governu, tenke adota iha PMOT. Entaun atu lori ita fila fali ba Ermera. Prontu ka lae? Ermera prontu ka lae? Ita iha ona PMOT. Ita prontu ona, ita kria ona filozofia ida atu lori ita ba hamriik mesak. Ita presiza tenke iha filozofia. Ha'u lori ita fila fali ba filozofia kafé. Ermera iha kafé, identidade kafé. Kafé ne'e signifika katak iha komunikasaun, iha amizade, iha fraternidade, iha esperansa. Entaun filozofia ida-ne'e mak sei lori Ermera atu hakat ba oin. Ermera iha kultura komunikasaun, iha problema ita tuur hamutuk. Iha amizade, iha família nia laran, iha grupu nia laran, iha partidu nia laran, ita iha amizade. Mezmu iha diverjénsia polítika, maibé ita amizade atu hakat. Ninia rezultadu mak ita hatudu ona iha semináriu foin daudauk ita hala'o iha igreja. Katak Ermera oan prontu para atu hakat. Ida-ne'e maka sai motivu espesiál ba Ermera. Segundu, fraternidade. Iha fraternidade. Iha espíritu fraternidade ba ema Ermera. Iha espíritu esperansa ba ema Ermera. Mehi barak. Entaun, atu atinje ita-nia dezenvolvimentu, atu ita bele implementa diagnóstiku sira ne'ebé halo ona, ita presiza iha komunikasaun. Ita presiza iha amizade. Ita presiza iha fraternidade. Ita presiza iha esperansa. Entaun, buat sira ne'ebé ohin ko'alia ne'e, teknikamente ita bele rezolve. Kuandu ita la iha ida-ne'e, ita sei la rezolve problema ida. Entaun, tenke hakat ho filozofia ida, ema Ermera mai ho kafé. Komunikasaun, amizade, fraternidade, esperansa. Ida-ne'e mak sai baze fundamentu ba ita. Obrigadu. Obrigadu, señór diretór. Pontu de vista lubuk ida ita liu ona. Señór diretór, hanesan ohin prezidente autoridade mensiona katak dokumentu ne'e sai hanesan planu mestre, ka planu diretór. Ha'u hakarak husu ba diretór, tanbasá maka diretór nasionál ordenamentu espasiál hakarak inisia importante ba munisípiu sira duké nasionál rasik. Saida mak motiva diretór ninia motivasaun hodi hahú ho dokumentu ida ba munisípiu sira, nusá la hahú uluk ho nasionál? Obrigadu. Bem, obrigadu barak, dala ida tan. Atu hateten de'it katak konforme ita-nia sistema planeamentu nasionál nian, ita define ita-nia lei de baze ordenamentu territóriu, atu nune'e ita-nia nivel planu ne'e iha rua, ninia ámbitu ne'e. Ida nasionál, no ida fali munisipál. Nasionál nian ita hatene katak Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu, no planu setorál sira. Ba fali iha nivel munisipál nian maka ita mai kedas ho Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu, ita-nia PMOT ne'e rasik. Entaun, ida-ne'e determinasaun tuir lei nian. I depois, lei de baze mós define iha ne'ebá katak planu nivel rua refere ne'e, ninia natureza ka, ninia karakter ne'e la hanesan. Enkuantu planu ida nasionál ne'e, ninia natureza ida estratéjiku de'it, kuandu ita ko'alia natureza estratéjiku ne'e, bele kumpre, bele la kumpre. Maibé ita mai fali nivel nasionál ne'e, mai ho natureza ida regulamentár no vinkulativu. Ida-ne'e obrigatóriu, harus, tenke kumpre. Tantu ba iha setór privadu, komunidade, no entidade públika sira mós hotu-hotu harus kumpre ba iha ida-ne'e nian. Ida-ne'e mak forsa husi Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu ne'e rasik. Portantu, ne'e define ona iha lei, i forsa legál ne'e boot tebetebes para permite autoridade munisipál sira fó seguransa ba sira, liuliu seguransa jurídika no téknika, hodi bele intervene iha sira-nia territóriu munisípiu rasik. Ha'u hakarak aproveita mós iha biban ida-ne'e, hanesan ohin ita, amu Paco, amu, deskulpa, amu Vigáriu ko'alia ona dehan ba kona-ba kontinuidade nian, señór reitór mós ohin ko'alia kona-ba ida-ne'e. Liga ba iha Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu Munisípiu Ermera nian ne'e, ninia kontinuidade ne'e, hanesan ohin ita hatene katak aprovadu iha tiha 2023, iha oitavu governu ninia tempu, i agora ita sei kontinua hela. Na altura kuandu hahú ona formasaun ba iha nonu governu konstitusionál nian, Exelénsia Señór Ministru, Señór Gastão rasik, marka ajenda ida iha Konsellu de Ministru para ita bá halo aprezentasaun ba iha, liuliu ba iha ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru, hodi haree took kontinuidade ordenamentu territóriu ne'e hanusá iha ámbitu nonu governu konstitusionál. Portantu, ita lori bá halo aprezentasaun iha ne'ebá. Ko'alia kona-ba servisu saida-saida mak ita halo ona liga ba iha Planu Munisipál Ordenamentu Territóriu sira. I na altura, ezemplu ida ita foti ne'e maka munisípiu Ermera ninia planu ordenamentu bá halo aprezentasaun ba iha Exelénsia Primeiru-Ministru. I primeira vez, Exelénsia Primeiru-Ministru apresia tebes ho planu, konteúdu planu ninian. Exelénsia ninia liafuan hatete dehan, primeiru goza tiha uluk lai, hatete dehan, be ami-nian Manatuto halo tiha ona ka lae. Tanba saida mak Ermera mak tenke uluk. I depois ida seluk fila fali maka Exelénsia nia liafuan hatete dehan, ha'u hanoin, kona-ba asuntu ida-ne'e ne'e kleur tiha ona. Maibé agradese tanba imi bele konkretiza ona ba iha munisípiu Ermera no Bobonaro sira. I lalais imi tenke halo, munisípiu seluk mós tenke iha ninia planu ordenamentu territóriu ne'e. Ida-ne'e atu garante de'it katak kualidade téknika husi konteúdu planu ninian ne'e, nia ultrapasa siklu polítiku. Nia tuir úniku siklu planu ninian. Katak nia iha konsensu entre mudansa sira ne'ebé maka naturalmente akontese, maibé integridade planu ninian ne'e iha rekoñesimentu husi ita-nia lideransa sira. Obrigadu, señór diretór, aprezentasaun dokumentu ida iha Konsellu Ministru, lori dokumentu Ermera ninian. Ha'u hakarak ba señór Prezidente. Sua Exelénsia señór Prezidente, saida maka mehi Sua Exelénsia señór Prezidente hanesan aman ida ba Ermera, iha durante mandatu ida-ne'e ba oin, saida maka Prezidente ninia mehi ho ordenamentu territóriu liga PMOT ba desentralizasaun no podér lokál. Por favór. Obrigadu. ba pergunta ba dala rua. Ha'u hanoin katak Ermera ne'e hanesan kapitál munisipál. Ita kapitál munisipál, ita tenke haree didi'ak oinsá atu hatuur buat sira-ne'e. Ita lei ordenamentu territóriu. Ida ne'ebé mak mai husi Ministériu Obras Públikas ne'e. Iha tiha ona. Mas implementasaun mak seidauk. Tanba sá? Ita agora konsidera iha Gleno ne'e iha bangunan-bangunan liar. Iha Indonézia liar. Katak nia la tuir planu. Iha de'it buat sira ne'ebé mak parte uitoan merkadu ne'e, hotu mai ne'e mak organizadu desde kedas tempu okupasaun Indonézia. Maibé iha seluk-seluk ne'e ha'u haree hanesan seidauk iha. Tanba ne'e mak ita tenke iha estratéjia ida. Oinsá para atu dezenvolve, la'o tuir planu ne'ebé mak ita iha ne'e. Atu implementa iha kada bairru, kada sidade laran hotu. Ne'e ita bele hetan sidade ida ke hanesan ema hotu-hotu nia mehi. La'ós de'it prezidente autoridade nia mehi. Ya. Ita tenke iha sidade ida ke iha ordenadu em termos de económicos, em termos administrativos, em termos de segurança, eh? Tenke iha hotu. Selae ita ko'alia de'it kona-ba ordenamentu territóriu, mas ema hahú halo nafatin servisu sira ne'ebé la tuir planu ne'e ita trasa. Ezemplu ida, ita ko'alia kona-ba harii uma. Fatin ba hanesan settlements, atau uma sira be hanesan ema atu hela-hela. Ita-nia fatin loloos mak ne'e. Será que iha fatin ne'ebá ne'e ita bele harii merkadu ida ho besik ho ospitál ida ka lae? Buat sira hanesan ne'e. Entaun ita tenke presiza halo ona. Agora ita seidauk iha orientasaun ida, ne'e ha'u tenke deklara iha ne'e. Seidauk iha orientasaun ida atu hatete dehan universitáriu ne'e labele besik iha merkadu. Ospitál labele iha besik iha fatin sira be rame liu. Ne'e ita haree ba oin. Ne'e mak ha'u hanoin dehan mehi ita bele mehi. Ita mehi kona-ba podér lokál. Mehi kona-ba buat ne'ebé, planu ne'ebé di'ak atu implementa ita-nia rain. Atu sidade ida aban-bainrua sai sidade ida ke ema hotu-hotu imajina, ema dehan ne'e, Gleno agora furak. Halo sá mak nia bele sai furak? Tanba buat hotu-hotu organizadu. Ita mehi dehan sidade ida-ne'e ne'e bele sai hanesan sidade iha rai sira seluk. Maske nia kloot, maibé nia bele akumula hotu, buat hotu-hotu iha laran. Hanesan A3. Hanesan, não sei, Perumnas, kan? Iha sorin ne'e. Perumahan sira-ne'e. Perumahan sira-ne'e, ita seidauk konsidera hanesan fatin ida ideál ba ita-nia munisípiu. Ita tenke iha ba oin, ita tenke haree. Estrada kloot oan. Ema ida, kareta rua sees malu la di'ak. Seidauk tan mentalidade ita-nia komunidade sira-ne'e. Ha'u hanoin ne'e liur sira ama-ama mós bele ko'alia kona. Ita-nia dalan kloot tiha ona, ita para tan kareta iha ne'ebá. Ita-nia parkiran la iha. Enkuantu iha rai seluk, Singapura, por ezemplu. Ha'u foti Singapura, tanba Singapura ne'e modelu ida ne'ebé ita bele hakarak haree. Ó atu sosa kareta, ó tenke justifika lai kareta ne'e para fatin. Se ó la iha parkir, estasionamentu ka parkir ba kareta iha ó-nia uma, ó labele sosa kareta, ó labele sosa kareta. Ó to'o kareta ne'e bá para iha ne'ebé. Iha ne'e mak hanesan. Ita dala ruma ita kestiona dehan estrada ne'e kloot, ita ema foin hahú halo, ita komesa ko'alia ona dehan estrada kloot, estrada ne'e saida. Mas nia la'o tuir iha ne'ebé, buat ida ema bolu ne'e, tékniku sira bolu existing. Wainhira ita hakarak halo prolongamentu, presiza osan. Teknikamente presiza osan. Ita labele halo prolongamentu. Ita haree Dili laran. Sobu hosi be Dili laran sa'e to'o Becora, sa'e to'o Aunian, Taibesi ne'ebá, agora sa'e to'o Fatuahi. Ne'e Estadu tenke hasai fali extra osan ida para atu halo buat ne'e. Tanba ne'e mak ita-nia mehi, ita hakarak sidade Gleno ne'e sai furak. Eh? Maibé iha estudu sira-ne'e hatudu katak fatin sira Gleno ne'e ne'e seidauk organiza ho di'ak. Ita-nia mota tolu mak fera Gleno. Mota ida ne'ebá, mota ida ne'e ho mota ida sorin ne'e. Sidade ne'e la limpu. Ita-nia mentalidade komunidade sira-nian. Amu sira ho ami, amu inisiativa mai husi amu sira rasik. Haruka xefe bairru sira, ita organiza hotu xefe bairru sira. Ita bá enkontru iha salaun igreja. Ita ko'alia ba sira, dehan katak labele soe fo'er ba mota laran. Ema sei soe nafatin. Ida-ne'e mak ita lemeni, la'ós. Ne'ebé ha'u hanoin, ita presiza konsiensializasaun mós. Ita presiza buka ema, hakarak ema hotu-hotu nia hanoin di'ak. Portantu, mehi de'it la halo, la iha rezultadu la iha. Ne'e se ita mehi kalan, ita mehi avó sira mai karik, aban ita bá cakar sira de'it. Ita bele iha mehi ida hanesan ne'e. Nah, kuandu ita hetan, ita dehan avó sira-nia mehi ne'e loos. Mas kuandu ita la hetan, avó sira-nia mehi, avó mai sira mai bosok. Portantu, iha ekilíbriu entre produsaun de regras ho implementasaun iha komunidade sira-ne'e. Ita la iha buat ida uluk Indonézia tempu bolu dehan izin mendirikan bangunan. Buat importante ida ke tenke halo ona, nia lei iha tiha ona, Parlamentu aprova tiha ona. Entra em vigor tiha ona. Bainhira mak ema ida atu bá halo nia uma, nia hakarak halo konstrusaun ida, nia tenke husu lisensa, tenke Obras Públikas tenke bá halo estudu, tenke bá haree uma ne'e tau duni ne'e loos ka lae. Keta halo nia bá halo fali nia uma ida iha natar laran. Maudiu ne'ebá ne'e uluk ami sei ki'ik, ne'ebá ne'e bee-mate-fuan. Ema tama muut lakon tiha. Ohin loron uma tama loos iha bee-mate-fuan ne'e. Bá loos iha bee-mate-fuan ne'e. Ha'u dehan sorte to'o tempu ida. Ne'e fó fali impaktu seluk ba estadu ona, dezastre naturál mosu derrepente, uma ne'e to'o lantes, uma-na'in sira bá hotu kedas. Ne'e la iha ida tanba uma ho uma-na'in bá hotu kedas ona, sé mak atu reklama? Atas kala. Ne'e, sira hotu sira-nia mehi ne'e kapás, ita mehi buat ida furak, imajináriu, ita hakarak sidade ne'e sai hanesan sidade sira fatin seluk. Rai-lolon sira-ne'e. Ita tenke kuda. Para matak. Ita-boot sira bá iha Koreia do Sul. Iha sidade ida, segunda sidade iha Koreia do Sul, naran señór diretór, la'ós Seul lae, ida fali. Iha ne'ebá ne'e, uma sira-ne'e iha sidade laran, hanesan Gleno ne'e andar, andar, andar. Mas sa'e ba Aileu, Lawala sira-ne'e, Talimor, Lolon sira-ne'e, la iha uma. Matak. Matak hotu kedas. Uma mak iha sidade ne'e, andar to'o 10 mós, iha de'it Gleno laran. Ema hela iha ne'ebá. Uma sira-ne'e hela iha ne'ebá. Ita-nian, rai-lolon sira-ne'e uma hotu. Bee la iha. Dada bee husi kraik, tau utiliza bomba, bá leten. Ita-nia gastus ekonomikamente, gastus barak. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u bele ko'alia. Obrigadu, señór Prezidente. Ha'u hakarak ba Amu, agora esforsu tomak ne'ebé mak Prezidente Autoridade halo. Hanesan Prezidente Autoridade mós temi ona katak ita-nia ordenamentu iha sidade kapitál ne'e mós sai difikuldade. Liuliu mentalidade ita-nia sarani sira iha sidade Gleno. Ita-nia sarani sira iha ne'e, ao mesmo tempo, sarani sira husi fatin seluk ne'ebé maka tama mai barak liu ke halo ita-nia sidade ne'e sai saida. Esforsu sira halo ona Amu, mais ou menus iha parte igreja ninian moralmente, atu apoiu autoridade, ba oin ne'e saida maka Amu sira sei bele kontribui iha prosesu ida ba ordenamentu sidade ninian? Autoridade nian, ho ita hotu-hotu nian. I parókia mós iha ona, iha ona planu atu oinsá haklot bairru-bairru sira-ne'e, para nia kontrolu ne'e bele másimu. Bairru ne'e luan demais i depois kontrolu ne'e ema ida mesak de'it, entaun nia kontrolu ne'e la másimu. Entaun, iha ona planu, ami mós sei iha bairru sira ne'ebé luan demais, ami sei halo klotan uitoan, katak nia responsavel sira sei tau responsavel ruma para atu organiza bairru hirak ne'e, atu nune'e ita-nia programa hirak hanesan ne'e, ita mós bele tama iha, bele fó mós rezultadu ida di'ak, katak ita bele kontrola malu. Segundu, i ami mós sempre halo nafatin sensibilizasaun atu fó hanoin nafatin ba ita-nia komunidade sira-ne'e oinsá atu hadomi ita-nia rai. Tanba se ita iha hotu-hotu iha responsabilidade, entaun ita moris iha seguru. Se ita la iha responsabilidade, entaun Ita la seguru tanba moras oioin kona ita, depois problema oioin kona ita tanba ita moris iha ambiente ida ignoránsia. Tapi ita ignora, ita la rona malu, entaun ita moris dezorden. Ne'ebé parókia mós iha planu hirak ne'ebé autoridade fó sai, ami mós sempre ho ami-nia ekipa sira, ami-nia konsellu, konsellu ansiaun, grupus kategoriais sira, ami hakarak atu dehan oinsá ita halo ita-nia apoiu morál ida para bele tulun ita-nia autoridade, hodi kuidadu lisuk ita-nia sidade, munisípiu Ermera nian. Obrigadu. Obrigadu, Amu, ba esforsu sira ne'ebé maka apoiu autoridade liuliu programa sira ba ámbitu dezenvolvimentu sidade ninian. Ha'u hakarak ba diretór ka reitór Etsi. Ita iha ona dokumentu ida importante loos ba munisípiu Ermera, bele ba 10 anos. Iha dokumentu nia laran ne'e introdús ona ba zonasaun sira ba dezenvolvimentu, ha'u hanoin se diretór bele fundamenta uitoan tanba iha zonasi sira ba espasu públiku verde, espasu saida sira. Mas ha'u hakarak ba liu reitór Etsi, oinsá maka estratéjia hanesan akadémika intelektuál iha instituisaun ida-ne'e atu promove estudante sira para atu bele koñese di'ak no públiku liuliu iha fatin ida-ne'e tanba ne'e fatin ida sai fatin edukativu ba Ermera oan, ao mesmo tempo ho fatin seluk. Ho prezensa dokumentu ida-ne'e, oinsá estratéjia ita atu hahú, saida, espalla dokumentu ne'e para estudante sira bele hatene. Por favor. Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin dokumentu ne'e sai xave ba ita. Maibé buat ne'ebé ita presiza atu haree, maka ita haree lai. Sosiolojia, karakterístiku de komunidade, sosiedade, ne'e ita presiza haree. Tanba ita mai husi prosesu ida ne'ebé maka iha tempu portugés nian, 450 anos, mai Indonézia 24 anos, i agora ita mai era independénsia 24 anos mós. Ita presiza haree karakter sosiolojia komunidade, karakter komunidade ne'e agora to'o iha ne'ebé. Tanba karakter komunidade ne'e sosiolojikamente iha mudansa degradasaun de morál. Mudansa degradasaun de morál ne'e tanba sá? Ita sala hatuur iha prinsípiu iha momentu. Ita sosiál demokrasia ida ne'ebé liberdade. Ke luan tebetebes. Entaun fó impaktu ba ita atu halo buat sira-ne'e. Tanba buat ida sosiál demokrasia ida-ne'e halo ona abitua ba ema hotu ona. Komunga ona, ita-nia sosiedade komunga ona. Entaun, sira la iha ona konsiénsia rona saida mak ita atu halo. Ida-ne'e mak sai problema boot ba ita. Entaun, ita Timor-Leste hasoru degradasaun morál. Degradasaun morál ba konsiénsia komunidade la iha. Por ezemplu, ohin prezidente dehan, estrada ne'e para kareta, mas nia konsiénsia ne'e la iha, nia para de'it. Ida para de'it, tanba demokrasia ne'e. Agora, ida fali, ha'u-nia oan sala, ha'u baku. Ha'u kona lei. Ha'u-nia sala nusá mak ha'u kona fali lei. Ne'e maka halo ita igreja mós nia papél la forte, tanba ema mai ona ho demokrasia. Agora igreja, sé mak rona igreja agora ne'e? Igreja ema la rona. Uluk ita sei luta ba independénsia, hotu-hotu lori ulun ba subar iha igreja. Mas depois de ukun rasik an, seste husi igreja, kontra tan igreja. Ne'e problema boot. Entaun ita presiza halo revolusi karakter. Edukasaun sívika, hasa'e edukasaun sívika. Ida-ne'e mak importante. Sin, ha'u hakarak iha, saida, iha ETSI ne'e hanesan instituisaun edukativa ida, oinsá Ok. Ya. dokumentu ne'e nia prezensa ba estudante sira iha ne'e ho públiku. Ya. Ho dokumentu ida-ne'e sai ona analiza diagnóstiku ida ne'ebé forte tebetebes. Ba ETSI, ESEIC. ESEIC transforma ona ninia an, ou ETSI transforma ona ninia an, ba ona reziliénsia de kafé. Bazeia ba dokumentu ida-ne'e sai ona mehi ida ba ita atu halo Ermera ne'e sai sidade agropolita de kafé. Katak sidade ida ne'ebé ho ninia identidade úniku de kafé. Entaun, saida mak ita tenke halo? Saida mak hatudu dehan nia identidade kafé. Entaun ita tenke fila ba konserva, fila fali ita-nia kafé. Iha sidade laran ne'e tenke, iha sidade ne'e ita tenke kria ona fatin ida sai agroturizmu de kafé, agroekologia de kafé. Bele iha ne'e, ou bele iha Fatubesi. Tanba Fatubesi ita bele sai, bele dezenvolve sai sentru kulturál agropolita de kafé, tau tugu kafé iha ne'ebá, tau istória iha ne'ebá, atu bele atrai ema hotu mai. Entaun, ida-ne'e mak sai identidade úniku ba Ermera. Tanba ne'e mak ita mai ho identidade ida katak, oinsá ita atu hatuur Ermera ne'e ho nia modelu ida ne'ebé la hanesan ho karakter munisípiu sira seluk. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u ba Diretór Teras. Hanesan ohin Prezidente Autoridade toka ona katak, liga ba domíniu sira ohin temi, domíniu públiku Estadu, domíniu privadu do Estadu, domíniu públiku privadu. Hanesan ohin Prezidente sita katak, ita iha Peningalan barak, Indonézia ninian, iha bangunan liar. Oinsá liga ho domíniu tolu ne'e ba iha ita-nia ordenamentu de sidade? Obrigadu. Hanesan ohin ha'u dehan, palavra ida ordenamentu ne'e, nia mak orden, nia mak ordena. Maibé ita foin estabelese iha 2023, 3 anos ona, hela 7 anos. Hakarak, la hakarak, tenke kumpre ordenamentu ida-ne'e. Ita-nia lei kona-ba rai estabelese buat tolu. Domíniu privadu partikulár, domíniu públiku do Estadu, domíniu privadu do Estadu. Mezmu ke rai ne'e konsidera privadu partikulár, kualkér konstrusaun ne'ebé mak atu halo iha domíniu de privadu partikulár mós, primeiru tenke iha lisensa konstrusaun hosi Obras Públikas. Atu, tanba ita ko'alia kona-ba ordenamentu. Nia mak ordena, nia mak fó orden atu halo bele ka labele. Por ezemplu, ita fó ezemplu ida hanesan Railaco. Ema atu hakarak halo konstrusaun iha ne'ebá mak nia tenke hetan lisensa konstrusaun hosi Obras Públikas. Obras Públikas, com certeza, sei la hasai lisensa konstrusaun. Karik ita hakarak kumpre loloos materiál ne'ebé mak ko'alia iha ordenamentu munisipál territoriál ne'e. Mezmu ke nia rai partikulár. Maibé, iha mós baze legál sira ne'ebé mak limita tiha ona kualkér atividade ne'ebé mak iha munisipál sira. Hanesan ita foin daudaun konforme iha faixa ne'ebé mak husi estrada. Estrada loos ba ne'e 2 ka 3 ka 4 ka 5, 6 metros. Ne'e iha ona nia limitasaun. Ita dala barak ita haree katak paseiu ne'e mak ne'e, uma ne'e to'o kedas mai paseiu ne'e, com certeza ke kontradiz ona ordenamentu territoriál ninia orden ne'ebé mak tau ona. Ne'ebé hakarak la hakarak, tenke duni kumpre, i hosi Terras ninia haree katak tenke kria duni instituisoens relevantes ne'ebé mak tama iha komisaun ida ne'ebé mak ordenamentu ba territóriu ne'e. Ida-ne'e para ita bele kumpre duni buat ne'ebé. Por ezemplu, se hela 7 anos, ita sei biban. Ita sei biban. Hanesan ohin reitór dehan katak kafé. Letra ikus liu é esperansa. Esperansa nunka bosok. Kuandu ita iha esperansa duni, atu kumpre duni ba 7 anos ne'ebé iha Ermera, mezmu ke terrenu ida rai tetuk ne'e ki'ik tebetebes, fasil atu dezenvolve tuir ordenamentu munisipál. Tanba kloot uitoan hela, naran katak ita hotu-hotu iha esperansa, komunikasaun, amizade, fraternidade. Primeira vez ha'u rona letra haat ida ke ita ko'alia ba ne'e karik furak tebetebes, i naruk kuandu ita bele hakerek livru ida ba kafé ne'e, CAFE ne'e, buat kuandu ema iha ne'e bele sai livru ida. Naran katak instituisaun relevantes, liuliu ne'ebé mak iha relasaun servisu hamutuk. Obrigadu. Di'ak, señór diretór, ba ita-nia esplikasaun sira sobre ordenamentu liga ho rai, tanba ordenamentu ita ko'alia, bele ko'alia iha surat-tahan, mas nia tenke hatuur iha rai. Ha'u hakarak ba organizasaun feto. Ordenamentu sidade, kuandu mai, orsida sofrimentu barak liu sei iha inan-feton sira. Oinsá feto sira-ne'e haree kona-ba partisipasaun feto iha aspetu dezenvolvimentu liuliu iha Ermera, liga ho ordenamentu territóriu? Liga ho partisipasaun feto ba iha dezenvolvimentu munisípiu nian, ita akompaña husi governu dala ualu nian, hahú iha elaborasaun dokumentu ida-ne'e, hanesan ohin, feto nia partisipasaun ativu tebes. Maibé dala barak feto sira-nia interese ka vontade hakarak partisipa ne'e dala ruma sei menus mós iha Ermera. Entaun, tanba mane sira mak limitadu. Parese hanesan ne'e. Maibé ha'u iha ne'e nafatin hateten katak wainhira iha oportunidade ba feto sira, feto sira mós prontu atu kontribui. Liuliu iha prosesu dezenvolvimentu Ermera, tanba primeiru mak ita tenke sente katak ita mós sai na'in ba ita-nia munisípiu, na'in ba Ermera. Wainhira ita sente ida-ne'e, esperansa ne'e sei mosu katak ba oin, ba futuru, Ermera ne'e sei hadi'a. Entaun, iha prosesu dezenvolvimentu, feto mós hola parte importante, iha papél importante atu kontribui tanba wainhira la iha feto nia lian, dezenvolvimentu mós sei la la'o, i sei la hetan aprovasaun ida másimu atu bele implementa programa ka atividade ida. Ida-ne'e agradese tanba governu bele konsidera feto nia lian iha prosesu dezenvolvimentu ne'e. Ne'e hatuur ona iha lei. Feto nia partisipasaun ne'e, uluk ita dehan 30%, mas ho Sekretáriu Estadu SEI ninia esforsu tomak, hasai ona ba 40% partisipasaun feto iha estrutura ida. Entaun, feto nafatin hola papél importante tanba wainhira haree ba implementasaun programa sira, liga ho bee no saneamentu, liga ho programa saúde, liga ho edukasaun, liga ho estrada, benefisiáriu ba iha asuntu hirak-ne'e ne'e, feto mak sei sente barak liu, liuliu bee ho saneamentu. Entaun, iha dokumentu ida-ne'e, karik la sala ita mós haree karik ona esplikasaun balu liga ho regulamentu sira. Tanba Ermera, wainhira hetan dokumentu ida-ne'e, iha ona ekipa ne'ebé mak mai husi Ministériu Planeamentu ninian, halo ona identifikasaun, hanesan diretór esplika, halo ona identifikasaun, estuda kona-ba, analiza kona-ba karakter rai Ermera nian, oinsá, haree mós potensialidade saida mak Ermera iha. Haree mós vantajen no dezvantajen, saida mak Ermera iha, no saida mak la iha, saida mak la di'ak no presiza hadi'a. Entaun, ho ida-ne'e, feto, husi papél feto nian katak wainhira atu asegura katak programa hotu-hotu ne'ebé hakerek iha dokumentu ne'e atu asegura ninia implementasaun ne'e la'o di'ak. Entaun presiza nafatin atu iha nafatin koordenasaun servisu di'ak ho parte hotu-hotu. Ho igreja ninia apoiu, ho parte governu, ho partidus polítikus, veteranus, no ema ho defisiénsia mós. Tanba benefísiu ba iha planu hotu-hotu ne'ebé implementa iha munisípiu, ninia programa ne'ebé mai husi ministériu, ka mai husi nasionál, ida-ne'e ninia foku ne'e ba iha alvu prinsipál ne'e mak ba feto, ema defisiénsia no labarik, inklui ita-nia inan-ferik, katuas sira. Entaun, ida-ne'e mak sai benefísiu ba iha dokumentu ida-ne'e, tanba liga ho programa hanesan ohin temi ona, ba saúde, edukasaun, ba iha bee no saneamentu, estrada, ita-nia populasaun mak sei sente duni nia benefísiu husi programa sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e presiza atu haree didi'ak ninia implementasaun ne'e, nafatin kontrola, nafatin monitoriza atu nune'e husi parte hotu-hotu, liuliu responsavel ba iha dokumentu ida-ne'e, iha autoridade munisípiu, no mós ministériu, ne'ebé mak sei prontu nafatin, fiar katak sei prontu atu fó asisténsia téknika, hodi nune'e bele garante nia implementasaun ne'e la'o di'ak ba futuru. Obrigadu, señora diretora. Señora Isabel, hanesan feto potensiál ida ba Ermera. Ha'u hakarak ba Sua Exelénsia Prezidente. Dokumentu iha ona ita-nia oin, dokumentu ne'e na'in ba Ermera, ne'ebé maka Ministériu Planu Estratéjiku entrega ona ba munisípiu iha 2024. Ha'u hakarak ba señór Prezidente katak dokumentu iha ona, sá estratéjia ida maka agora autoridade halo atu implementa dokumentu ne'e, atu nune'e ita bá hasoru podér lokál. Obrigadu. Ita eleva funsaun instituisaun sira relevante. Ne'e estratéjia fundamentál. Instituisaun sira ne'ebé agora ke knaar hanesan terras, ou sira seluk, agrikultura, obras públikas, ne'ebé agora iha munisípiu, tenke eleva sira-nia funsaun. Segundu, tenke implementa lei ne'e rigór. Atu ita atu atinje ita-nia metas ne'e, ita la iha lei rigór, la iha komitmentu atu implementa, ne'e mak ha'u hanoin ita-nia mehi sei la bá atinje ba iha ninia meta. Tanba ne'e agora, komu ita foin mak hahú, pasu be ita halo ne'e mak ida-ne'e. Depois, ita ho parte sosiedade sivíl sira ho relijiozu sira, ita hamutuk halo konsiensializasaun. Konsiensializa komunidade para atu la'o tuir ida be sidade ida modernu ne'e, la'ós ida antigu verdade, ema maka la'o tuir ne'e, imi hatene katak ida-ne'e la'ós ideál ba ita-nia munisípiu. Kuandu ita tama ona ba podér lokál, ne'e sei rigorozu liután. Primeiru tanba saida? Tanba ita hamriik mesak. Ita organiza mesak-mesak. Ita finansia mesak-mesak. Ita la tane liman. Munisípiu sira tenke iha prinsípiu ida-ne'e. Prinsípiu ne'e tenke la'ós ema sira tuur iha governu, prezidente autoridade ka, ou diretór sira ka, sekretáriu munisipál. Mak sira maka, mas komunidade hotu-hotu tenke iha konsiénsia ida-ne'e. Se ita hakarak ita-nia sidade ne'e di'ak, ita hakarak ita-nia sidade ne'e sai sidade ida furak, hanesan rai seluk. Hanesan ohin ha'u temi ne'e, Koreia ne'e, ida rai ne'e naran Busan. Sidade ne'e naran Busan. Sidade ne'e kapás tebes. Sidade ne'e atu haree liu hanesan Gleno ne'e. Iha, ba tetu boot ida, foho lolon mak hale'u. Foho lolon sira-ne'e mesak. Ai-matak hotu de'it. La iha uma ida heno. Sira-nia fo'er ne'e, sira sa'e só iha tetu klaran ne'e, halo hanesan foho ida, depois kanaliza gás ba uma-uma sira hotu. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia mehi ka, ka ita mehi ida-ne'ebé? Ida un, ita dala ruma, ita ko'alia kultura, ita dehan manu tata ro karak. Hanesan ó-nia avó sira hakarak. Ne'e susar ona, avó sira uluk la eskola. Ita, agora haree ida modernu, ita-nia oan sira enjeñeiru barbarak ne'e, arkitetu barbarak ne'e, sira mak dezeña buat ne'e para ita haree. Mas se ita hakarak implementa loloos, se fatin ne'e destinadu ba agrikultura, kuandu iha konstrusaun uma ruma iha ne'ebá, labele fó lisensa. Para ita eduka sira. Fatin ne'e dirijidu, ne'e fatin ne'e agrikultura nian. Ita-boot labele halo uma iha ne'ebá. Obras públikas, terras, ou instituisaun sira relevantes, tenke tun ba. Rai ne'e ha'u-nian. Sin, señór, rai ne'e ha'u-nian, mas para atu halo to'os, la'ós para atu halo uma. Ou atu hakiak animál, ou atu halo natar, la'ós atu halo uma iha ne'ebá. Rai ne'e ha'u-nian, ne'e la foti. Mas nia utilizasaun ne'e la'ós ba ida. Ne'e tenke rigór. Se ita la ko'alia de'it, ita la halo, instituisaun sira la funsiona, mak iha. Ne'e mak ha'u dala ruma ha'u kuandu iha ko'alia, iha reuniaun sira ha'u hateten diretór sira tenke bulak. Tenke bulak, se la bulak, nusá mak nia bele organiza sasán sira-ne'e di'ak. Ne'ebé ha'u hanoin, ita ko'alia kona-ba sidade Gleno ida furak, ida ita hotu-hotu nia mehi ne'e, ita seidauk to'o iha ne'ebá. Mas se ita hakat an hamutuk, agora, ho pedoman ka bahasa dehan ho pedoman ida-ne'e, ida-ne'e hanesan gia ita, para la'ós de'it dokumentu tékniku ida, mas dokumentu ne'ebé bele gia hotu-hotu. Hahú husi prezidente autoridade to'o xefe aldeia. Em kolaborasaun ho instituisaun sira, ho Igreja Katólika, ita maioria katólika Ermera. Ita dehan Nai Maromak nia ukun fuan sanulu, deskulpa, maun, ko'alia dehan Maromak nia ukun fuan sanulu. Ita dehan Nai Maromak nia ukun fuan sanulu, ne'e buat hotu-hotu nia laran ona. Entaun ita seidauk kumpre Nai Maromak nia ukun fuan sanulu ho loloos. Nah, mas ita tenke hakat an para depois ita bele atinje meta ne'ebé ita tau tiha ona iha, estabelese tiha ona iha momentu ida-ne'e. Mas ha'u fiar katak Ermera oan sira aban-bainrua to'o tempu ida, ita sei bele atinje to'o iha ne'ebá. Mas tenke iha esforsu. Obrigadu, señór Prezidente, ba korajen sira oinsá maka atu bele hahú estratéjia sira ba implementa dokumentu ne'e. Señór Diretór Nasionál, ohin señór Prezidente temi kona-ba zona sira ba dezenvolvimentu ninian. Parese iha dokumentu ne'e mós sita ona kona-ba planta de ordenamentu. Hatuur zonasaun sira ba espasu sira ne'ebé maka bele halo no labele halo. Karik diretór bele ko'alia uitoan sobre ita-nia planta de ordenamentu iha PMOT ne'e rasik. Por favór. Munisipál Ordenamentu Territóriu Ermera ninian kontempla mós iha ne'ebá ita-nia planta de ordenamentu. Planta de ordenamentu ne'e hanesan planta ida ne'ebé mak halo penataan. Hanesan ohin señór Prezidente hatete ona, halo divizaun ka definisaun ba rai ne'e, agrikultura mak ne'ebé, floresta mak ne'ebé, sira saida mak iha ita-nia rai leten ne'e iha hotu iha ne'ebá. Dala barak iha kontaktu ne'ebé mak ita, por esperiénsia ita iha munisípiu Ermera no munisípiu seluk, talvés ninia konseitu ka ninia liafuan ne'e mak sei foun hela ba ita-nia sosiedade. Dehan naran ida planta de ordenamentu ne'e. Maibé ninia prátika ne'e, ha'u sente se ita halo analojia ida, ohin ha'u kafa husi señora Isabel nian, kona-ba planta de ordenamentu ne'e. Planta de ordenamentu ninia inspirasaun ne'e mai husi ne'ebé, mai husi ordenamentu. Ordenamentu ne'e saida, ordena, organiza. No fundu, buka atu organiza. Se ita ko'alia dehan organiza, karik feto mak sai hanesan espesialista ba iha organizasaun ninian. Entaun, planta de ordenamentu ne'e, se ita halo analojia ida ba iha eskala ida ki'ik liu, família ninian. Planta de ordenamentu ne'e hanesan ita-nia uma ne'e rasik. Ita-nia uma, ita iha kuartu, ita iha sala, ita iha varanda, ita iha dapur, ita iha hariis-fatin, hirak de'it hotu kedas. I kada divizaun sira-ne'e ita iha ninia definisaun rasik, regras rasik. Ita labele tau fali, por ezemplu, sanan iha fali hariis-fatin laran. Ita labele tau fila fali armáriu roupa ninian iha fali sala vizita. Kan masing-masing iha duni ninia funsaun no espesífiku iha ne'ebá. Nune'e mós planta de ordenamentu ninia funsionamentu ba iha munisípiu mós hanesan ne'e. La'ós por divizaun de'it, definisaun de'it ba kada espasu no ninia funsaun. Maibé ita regulamenta mós iha ne'ebá. Com certeza iha família ita la iha regulamentu, mas maibé ita mai ona tradisaun ida ne'ebé impoin ona regras ba iha funsionamentu kada sala ka kada divizaun iha ita-nia uma ne'e rasik. Maibé ita-nia planta de ordenamentu, nia mai kedas ho ninia regulamentu ne'e. Entaun regulamentu ne'e mai iha ne'ebá, nia mai ho estrutura ida katak, por ezemplu, ba iha espasu agrikultura ninian, iha regulamentu Ermera ninian ne'e define kedas espasu agrikultura ne'e mak saida. Hahú ho ida-ne'e, ninia definisaun. I depois maka nia define iha ne'ebá kritériu sira intervensaun ba iha espasu agrikultura ninian. Bele permite tipu de intervensaun sira maka hanesan, por ezemplu, iha espasu agrikultura ninian, só bele permite de'it maka rezidénsia natoon sira ba iha to'os-na'in sira-nia uma sira-ne'e, besik iha to'os ne'e, bele permite de'it maka armazén sira ba iha, hodi tau hamutuk ita-nia produsaun sira-ne'e. Hirak ne'e, no, nia mós mai fali kedas, ninia proibisaun sira bele permite ser saida. Por ezemplu, loke fila fali indústria ida ne'ebé maka la mai ho natureza ida hanesan agrikultura ninian ka, ou tau fali Pertamina ida ne'ebá, tanba ida-ne'e sei kontribui para redús tiha vokasaun ida agrikultura. Nune'e, foti espasu agrikultura de'it, maibé iha mós definisaun kategoria sira seluk ne'ebé maka tama hotu iha ne'ebá. Entaun ita define, ita-nia regulamentu ne'e ba iha kada kategoria espasu ninian, i depois ninia definisaun, regulamentu sira ne'ebé maka tama iha ne'ebá. Iha ita-nia planta ordenamentu munisípiu Ermera ninian ne'e, ida-ne'e maka akontese. Maibé hanesan ohin señór Prezidente hatete ona, ita define ona ita-nia regulamentu sira-ne'e ba iha divizaun sira espasu ne'e, agora falta maka korajen, ita-nia brani hodi implementa katak dehan ida-ne'e labele duni tuir lei ninian. Tanba ida-ne'e maka, señór Prezidente, ita mós artikula ona iha nivel nasionál iha ne'ebá komisaun ida dikhususkan, ne'ebé mak interministeriál, atu tau matan ba iha, fó suporta ba iha Planu Munisipál Ordenamentu Munisípiu Ermera ninian ne'e, i nune'e husu mós ba iha parte munisipál ninian, kria mós komisaun espesífiku ida iha ne'e, atu buka took dalan ida ne'ebé maka viavel liu ba implementasaun, hodi bele impoin ninia obrigasaun sira ne'ebé maka tau ona iha ne'ebá ninian. Ne'ebé iha nivel nasionál ita koordena ona iha Obras Públikas, Terras e Propriedades, Ministériu Agrikultura, hotu-hotu atu tuur iha ne'ebá para bentukan komisaun ida-ne'e espesífiku para bele ajuda munisípiu Ermera ninian ba iha ninia implementasaun ba iha ita-ninia planta ordenamentu ne'e rasik. Obrigadu, señór diretór, ba esplikasaun sira sobre ita-ninia zonasaun ba dezenvolvimentu ne'ebé hatuur iha planta de ordenamentu ninian. Ha'u hakarak ba Amu, hanesan ohin reitór sei hatete, sarani barak, aumenta barak, i depois degradasaun de morál ne'e menus ba beibeik kompara ho uluk. Ohin prezidente mós dehan iha Maromak nia kumpuan 10, mas dala ruma ita halo la hotu. Ita haree katak iha sidade ne'e sarani barak maka hela, ao mesmo tempo mós ho populasaun. Saida maka sai difikuldade iha parte igreja ninian ba haree sarani sira ninia konsiénsia ba aspetu dezenvolvimentu ne'e rasik? Saida mak dezafiu, Amu? Por favór. Dezafiu ida ne'ebé parókia sira iha Dili laran, depois iha Gleno ne'e mós, hanesan kapitál. Entaun, ema hotu-hotu mai buka moris iha kapitál. Entaun, mai buka moris iha kapitál ne'e, porque sira-nia nesesidade ne'e la hanesan. No sira-nia kondisaun moris mós la hanesan. Entaun, hanesan iha Dili laran sira-ne'e sei di'ak tanba iha parókia misa barak. Amlulik mós barak, entaun bele parókia ida bele misa dala haat, dala lima. Tapi hanesan iha Gleno ne'e hanesan amlulik ida de'it, entaun nia misa ida de'it, nia tenke ser bá fila fali estasaun no mós kapela sira. Hakarak atu dehan Maromak nia liafuan iha domingu ne'e la to'o ba hotu-hotu, maibé to'o ba parte balu. Entaun, dezafiu ne'ebé iha ne'e, entaun, sira buka moris, entaun, dala ruma sira kontra tiha sira-nia obrigasaun hanesan sarani. Ne'e mós liga ona ba demokrasia ne'e. Tanba uluk ita moris iha situasaun ida presaun ne'e laran, entaun, ne'e mak dehan igreja ne'e mak fatin seguru. Maibé ikus ne'e ita moris fila fali iha ukun-an ne'e, ita livre ona, dehan livre atu halo buat hotu-hotu. Haluha tiha fila fali ita-nia obrigasaun sira hanesan sarani. Ida-ne'e mak hatún rasik ita-nia kualidade fiar hanesan ema katóliku. Maibé ida-ne'e agora, se ita tama ona ba ida-ne'e, se husi parte autoridade nian, ita bele servisu hamutuk, ita dehan, ba domingu ne'e buat hotu-hotu para lai, oras sira-ne'e, bá to'o ida-ne'e, to'o oras sira-ne'e, foin loke fila fali. Entaun, seguransa, polísia sira, autoridade sira, ita bele servisu hamutuk, prontu. Se ó la bá misa, ó la halo ó-nia negósiu, para lai. Bá tiha misa, oras sira-ne'e mak ó foin bele halo ó-nia atividade ida-ne'e. Katak husi ne'e sirkulasaun livre. Mas husi oras sira-ne'e ba ida-ne'e, la livre. Kuandu livre ne'e, entaun, fó de'it ona hanoin ruma ka, sansaun ruma ka, atu nune'e bele mós dehan lori sira fila fali ba hadomi sira-nia fiar, hadomi sira-nia kultura hanesan ema Ermera, ne'ebé maioria katóliku. Amin. Ha'u ba, Amu, obrigadu barak. Ha'u ba Diretór Terras. Agora ita-nia munisípiu, se liga ordenamentu, agora iha alargamentu de dezenvolvimentu iha sidade ne'e, mas Ermera agora hahú ona ho alargamentu dezenvolvimentu sira iha sidade. Liga ba domíniu sira ohin ne'e liuliu ida domíniu privadu, públiku, Estadu ninian ne'e. Agora alargamentu sira-ne'e la'o, se populasaun ida mai dehan, rai ne'e ha'u-nian, ha'u lakohi fó ne'e, oinsá Terras ho lei Terras ninian haree ba asuntu ne'e ho saida ordenamentu ba dezenvolvimentu iha sidade ne'e. Obrigadu. Pergunta ida ke furak tebes. I durante ne'e, ita bele dehan, ita-nia komunidade sira seidauk hetan informasaun, governu rasik seidauk partilla ba ita-nia komunidade sira. Depois de ita restaurasaun independénsia, 2017, ita prodús, ita-nia governu, ita-nia parlamentu prodús lei rua. Ida mak kona-ba espropriasaun utilidade públika, Lei númeru 8 de 2017. Depois tuir fali mak Lei númeru 13, 2017 hotu, 5 de junho. Lei rua ne'e, matemátika, 9 anos. Maibé seidauk iha sosializasaun ida. Ita atu fó sala ba ita-nia komunidade, oinsá, se sira seidauk hetan sosializasaun ou sensibilizasaun. Pergunta ida ohin, realidade agora, ita iha alargamentu estrada. Pergunta ida ke ne'ebé relasiona kedan ho dezenvolvimentu fíziku iha terrenu. Kuandu alargamentu estrada kona-ba propriedade ou domíniu privadu do Estadu, ha'u-nia hanoin katak sei la iha problema. Sei la difikulta ida. Tanba estrada ne'e ita konsidera domíniu públiku do Estadu, rua. Artigu 8, ne'e domíniu públiku. Nia kona karik uma ruma, hanesan Perumnas, por ezemplu, ida-ne'e domíniu privadu do Estadu. La iha problema. Karik nia kona, mas la'ós karik ona, ami iha dadus ona. Nia kona domíniu privadu partikulár komunidade ne'e oinsá. Primeiru tenke identifika. Tenke estabelese ekipa integradu. Ohin la sala ha'u dehan tiha ona, Obras Públikas, Terra Propriedade, Agrikultura, iha ne'ebá hotu. Atu halo saida, atu identifika. Identifika saida maka alargamentu estrada ne'e kona. Deskulpa, ha'u sempre uza iha ami-nia to'o ne'ebé, to'o Manatuto ne'ebé, ha'u dehan iha ne'ebá hetan manduku ka, samea ka, foho rai ka, ou samodok. Signifika katak iha ne'ebá hetan uma, hetan rai com certeza, hetan plantasaun, plantasaun saida-saida ke ninia valór la hanesan. Primeiru, saida mak atu halo, prosedimentu. Ekipa integradu ne'e sei halo diskusaun. Tanba ita 26 anos ona, seidauk iha, seidauk estabelese lei ida kona-ba valór rai nian atu halo indemnizasaun. Difikulta tebetebes terras de propriedades. Kuandu Obras Públikas, sira iha ona. Obras Públikas iha ona. Konstrusaun provizória iha nusá, semi-permanente iha nusá, konstrusaun permanente iha nusá, por metru kuadradu. Maibé, agrikultura mós plantasaun iha ona. Rai de'it mak ita seidauk iha ninia valór por metru kuadradu. Tanba ita tenke iha mós, por ezemplu, valór ne'e labele hanesan iha sidade ho mós mai ne'e. Valór iha Gleno labele hanesan mós iha Bugasa ba leten ne'ebá. Tanba iha ne'ebá sei uza zona, uza mós ninia klasifikasaun A, B, C. Por ezemplu, zona 1, 2, 3, ou nia ba, se zona 1 nia ba klasifikasaun saida. Zona 1 mós, por ezemplu, nia mai liu nia besik zona 2. Tenke iha C. Tanba ida-ne'e mak sei hetan hela difikuldade sira-ne'e, difikulta hela atu hetan valór. Tenke ekipa integradu ne'e ko'alia uluk kona-ba valór rai ne'e. Além de ko'alia kona-ba valór rai, ita atu ko'alia tuir lei loloos, ne'ebé ke agora, deskulpa, la akontese iha Dili. Ita hakarak dehan komunidade satisfeitu ho ita sira ne'ebé maka atende sira. Primeiru, ida-ne'e tiha hotu. Identifikasaun ne'ebé maka halo. Se ema nia iha surat ona ne'ebé mak bele komprova katak ninian duni, la problema. Maibé seidauk, tenke halo publikasaun, ha'u esplika uitoan. Tanba nia relasaun direta ho fizikamente ita-nia. Tenke halo publikasaun mapa, mapa ne'ebé mak ami bá sukat ne'e, 90 dias. 90 dias para saida? Keta baliza ho diretór nian, ha'u tama liu tiha. Ou keta baliza mai domíniu públiku do Estadu ne'e, ha'u sukat tiha hotu ba públiku do Estadu. Ou sasán ne'e ida be privadu do Estadu ne'e mós, ha'u dehan nian hotu. Ida-ne'e mak akontese, mak terra propriedade mós halo reklamasaun iha 90 dias nia laran. Kuandu la halo 90 dias nia laran reklamasaun, aban dadeer ba labele. Lei ko'alia. Ne'e só terra propriedade tenke lori fali ba iha tribunál. Órgaun kompetente ne'ebé mak órgaun soberanu. Depois ida-ne'e kuandu la iha reklamasaun, tenke prepara nia prosesu ba Ministru da Justisa halo omologasaun. Uluk karik Indonézia dehan surat keputusan haat. Omologasaun tiha hotu, depois tenke bá iha avizu iha 15 dias iha Jornál da Repúblika. Bá tiha Jornál da Repúblika, 15 dias, foin fila fali ba Terra Propriedade, Diresaun Nasionál Servisu Kadastrais, atu prepara nia sertidaun direitu de propriedade. Oportunidade di'ak amu ne'e, ita-nia RIHEU ho LIHU mós hasoru hela difikuldade. Tanba sertidaun direitu de propriedade ne'e orsida sei emite billete identidade mak iha ne'ebá. Ema nia naran ne'e tenke, se sertidaun batizmu hanesan ne'e, BI mós, se por ezemplu dehan Júlio, asentu U la iha, BI mós labele iha. Se lae ita lee Júlio. António mós hanesan, tanba saida? Kuandu iha ona sertidaun direitu de propriedade, depois de ami ne'e tiha 30 dias, sira sei bá iha notáriu atu rejistu. Haree hotu buat. Problema liu kuandu aban-bainrua sira bá halo levantamentu ou empréstimu ka kréditu iha banku sira. Naran diferente ona. Ne'ebé amu ne'e, deskulpa. Horibainrua ka, horibainrua ami hela atu lia am sam ko'alia buat. Sertidaun sei di'ak liu ne'e mak notáriu sira haree mós ho sertidaun batizmu ne'ebé maka prodús ka emite husi parókia sira. Labele ema iha sertidaun tiha. Ami tuir BI, tanba tenke BI mak iha ne'ebá, maibé sertidaun batizmu ne'e, por ezemplu, la hanesan. Ai, kuandu to'o ona sertidaun direitu de propriedade, fó ona ba señór diretór, signifika katak señór diretór mak sai titulár. Tan rai ne'e ita bele liberta, metru hira kona hira planta ne'ebé mak prepara ona, liberta ne'e, atu halo indemnizasaun ba señór diretór kona-ba domíniu privadu partikulár. Obrigadu. Oke, obrigadu. Ha'u hanoin ko'alia kona-ba asuntu rai liga ho ordenamentu territóriu ne'e pertinente loos, ita-nia tempu ne'e maka la permite. Entaun, iha tempu balu ha'u hakarak oradór sira bele husik hela mensajen. Iha ne'e, ha'u hakarak ha'u fó tempu ba diretór Eci, diretór Eseik, bele fó hela ita-nia mensajen kona-ba dokumentu ida PMOT ne'e, no ita-nia esperansa ba futuru. Por favór. Di'ak. Minutu 2. Oke, di'ak, obrigadu. Ne'e mensajen. Primeiru, ba komunidade Ermera tomak, instituisaun sira hotu, ba liuliu iha instituisaun governu, parseiru sira, igreja, sosiedade sivíl, intelektuál, akadémika. Ita hotu tenke haree fila fali ba ita-nia planu de ordenamentu munisipais, sai hanesan baze ida para ita atu bele hakat. Tanba sá, ita presiza atu reziliénsia ita-nia programa sira, kada diresaun ne'ebé mak ita iha ona, tanba organograma ne'ebé sei moris iha diresaun hotu-hotu iha liña ministeriais, iha kompeténsia tomak atu hala'o PMOT ne'e rasik. Entaun tenke iha podér ne'ebé ba liña ministeriais de nivel de diretór sira hotu. Agora, papél ESEIC importante loos, tanba ESEIC hetan transformasaun ho ninia reziliénsia, mas ECI ba ESEIC, hanesan hela mós ECI. Agora foku ba iha dezenvolvimentu kafé, kurríkulu adaptavel, ne'ebé ita sei halo kurríkulu ida ne'ebé maka bazeia liu ba kontestu atuál ne'ebé maka iha ne'e, ita atu reforma setór agrikultura liuliu kafé ne'e sai kafé ida ne'ebé reziliénsia, fó benefísiu ekonomia, sai mós identidade ba Ermera, identidade Timor, i ba mós iha mundu. Entaun, saida mak ita presiza halo, ita presiza servisu hamutuk. Ita presiza servisu hamutuk entre instituisaun sira hotu, atu nune'e ita bele atinje ita-nia PMOT ne'ebé maka agora daudaun ita iha hela. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u-nia rekomendasaun. Obrigadu. Obrigadu, señór diretór. Ha'u hakarak ba diretór nasionál husik hela mensajen balu tanba agradese tanba ministériu bele finansia ona autoridade ba prepara ami-nia dokumentu. Ita-nia mensajen ba Ermera liuliu ho dokumentu, ho prezensa dokumentu PMOT. Por favór. 2 minutos. Di'ak, obrigadu barak. Primeiru de tudo, hakarak agradese no parabeniza ba iha inisiativa ida-ne'e. ne'ebé maka buka atu konsolida ita hotu-hotu ninia hanoin, preokupasaun liga ba asuntu de ordenamentu iha nivel munisipál ninian. Ita hatene katak foin mak primeira vez ita hahú ho ita-ninia planu ordenamentu territóriu. Ita hahú ko'alia ordenamentu territóriu ho situasaun ida ne'ebé maka kompleksu tebetebes. Hanesan ohin Exelénsia Señór Prezidente mós hatete ona, no ita-ninia parte kolega sira seluk mós afirma ona ba iha krize morál, krize sosiál ninian, hirak sira-ne'e hotu kedas. Portantu, ha'u sente atu hateten de'it katak ordenamentu territóriu mai para hela permanente. Nune'e, apezar de dezafiu sira ne'ebé mak ita sei hasoru, ne'e ita hatene ona katak sei iha, ha'u sente ita-ninia semangat sei la lakon para bele kontinua implementa ita-ninia planu sira-ne'e. I di'ak liután maka podér lokál ne'e wainhira mai ona, ida-ne'e bele fortifika, tantu no pontu de vista finanseira, no mós ba fali iha no pontu de vista tékniku, munisípiu sira bele asegura implementasaun ida ne'ebé maka ketat ba iha planu ordenamentu territóriu sira ne'ebé maka eziste tiha ona, liuliu ba iha munisípiu Ermera rasik. Obrigadu, señór diretór. Ha'u hakarak ba Feto, organizasaun Feto bele fó took ita-boot nia hanoin, enkoraja feto maluk sira ho prezensa dokumentu ne'e, atu husu para partisipasaun sira-nia másimu iha dokumentu ne'e. Ita-nia mensajen ba feto sira, por favór. Di'ak, obrigada. Atu habadak de'it mensajen husi reprezentante feto iha programa ida-ne'e, atu nafatin enkoraja feto maluk sira hotu ninia partisipasaun, wainhira iha prosesu tomak ba hakat ba implementasaun husi planu hotu-hotu ne'ebé ho ninia objetivu atu hadi'a ita-nia munisípiu, atu garante kualidade di'ak ba ita-ninia organizasaun ba iha munisípiu ninian, nune'e bele hadi'a ita-nia munisípiu ida-ne'e, liuliu bele kontribui ba bem-estar povu nian, em geral, la haree ba idade, la haree ba grupu, maibé hotu-hotu sei sente husi benefísiu husi kualkér planu ne'ebé mak sei implementa iha munisípiu. Entaun, nafatin husu atu enkoraja nafatin katak feto nia partisipasaun ne'e nafatin importante. Nasaun ida-ne'e presiza ita hotu ninia prezensa, ita hotu nia ideia. La haree ba mane de'it, maibé presiza mós feto nia partisipasaun, feto nia ideia. Hodi nune'e bele lori ita ninia dezenvolvimentu ida-ne'e la'o ba oin ho di'ak liután, ho susesu, ho ita hotu ninia partisipasaun. Obrigada. Obrigadu. Ha'u hakarak ba Diretór Teras, hato'o hela ita-nia mensajen liga ordenamentu ho domíniu sira ohin ne'e. Husik hela ita-nia mensajen balu ba domíniu tolu ne'e para ita-nia ordenamentu sidade ne'e bele ajuda autoridade sira bele halo la'o, por favór. Obrigadu. Simples de'it, husi Terras e Propriedades ne'e nian mak ne'e. Ordenamentu ne'e kuandu tuir orden, bainhira ekipa integradu estabelese. Kuandu komisaun ou ekipa integradu la estabelese, prinsipál liu iha Obras Públikas ho Terras, liafuan ordenamentu ne'e sei la ordena, sei la tuir orden. Entaun, brevemente, tempu badak, ha'u-nia hanoin katak prinsipál ne'e maka estabelese komisaun ka ou ekipa integradu ida, atu nune'e bele kontrola kualkér atividade ne'ebé mak dezorden. Obrigadu. Obrigadu, señór diretór. Ha'u ba amu, ita-nia mensajen prinsipál liuliu ba Ermera iha populasaun ne'e ke aumenta barak liu, sarani husi fatin seluk mós tama mai barak iha Ermera. Ho ema barak liután iha ne'e, amu ninia mensajen oinsá maka atu bele fó hanesan sensibiliza ita-ninia sarani sira atu bele hola parte mós hanesan elementu ida ne'ebé bele kontribui ba ita-nia rain, liuliu ba munisípiu Ermera ho prezensa dokumentu PMOT ne'e. Por favór. Oportunidade ida-ne'e hakarak atu fó hanoin hela ba sarani sira iha munisípiu Ermera. Ita agradese Maromak, matebian sira, ita tama ona iha tinan 26, 24, ukun an ninian, ita-nia governu mós husik hela planu mestra ida iha ita-nia munisípiu ida-ne'e. Planu ida-ne'e mak sai hanesan matadalan ida para atu gia oinsá ita bele dezenvolve ita-nia munisípiu iha dezenvolvimentu sira. Entaun, ho biban ida-ne'e hakarak konvida ita-boot sira hotu atu servisu hamutuk nafatin ho ita-nia autoridade sira iha munisipál, ba to'o nivel aldeia ninian, liga ho dezenvolvimentu ki'ik ne'ebé ita hakarak atu halo, ho ita-nia programa ka projetu pesoál sira ne'ebé ita halo, tenke iha mós koordenasaun, ka hetan mós koñesimentu husi autoridade sira, atu nune'e buat hotu ne'ebé ita halo kontribui mós ba dezenvolvimentu iha ita-nia munisípiu, no mós ita hotu-hotu nia servisu hamutuk bele hadi'a, hariku, no hadi'a liután ita-nia munisípiu. Obrigadu. Obrigadu, Amu. Ikus liu hakarak ba Sua Exelénsia Prezidente, hanesan na'in ba rai, dokumentu ida-ne'e Ermera ninian, ita iha regulamentu, ita iha lejizlasaun barak, hanesan ohin Sua Exelénsia hatete katak ita tenke aplika lei ho rigór. Entaun iha dokumentu ne'e ita iha regulamentu ida ke regula ita-nia dokumentu ne'e. Husu hela Sua Exelénsia Prezidente atu hato'o hela mensajen ida pertinente liuliu ba nivel de lideransa iha autoridade, depois administradór postu, suku, aldeias, no ita-nia populasaun sira, kona-ba ita-nia dokumentu prinsipál ida-ne'e ba tinan 10. Dokumentu ida-ne'e sei bele halo revizaun, mas hakarak Prezidente bele fó nia mensajen enkorajamentu ida ba ita-nia populasaun para oinsá atu bele, ita bele implementa dokumentu ne'e ho di'ak. Por favór. Obrigadu. Agradese ba ekipa husi MPE, señór Diretór Nasionál ida-ne'e, ekipa husi Ajénsia Planeamentu, no sira ne'ebé tama iha grupu atu finaliza dokumentu ida-ne'e ho di'ak, ba parte hotu-hotu. Maibé ha'u hakarak hato'o mensajen espesiál ida ba ita-nia komunidade sira hotu, ba ita-nia lideransa sira hotu. Katak ita-nia rai ne'e la'o ba oin, la la'o ba oin. Ita ba sosiedade moderna, buat hotu-hotu sei regular, sei regula ho lei. Tanba ne'e mak populasaun sira tenke muda ona mindset, mentalidade ne'e tenke muda ona. Katak ita ba sosiedade moderna, buat hotu-hotu iha nia regras. Entaun, husu ba komunidade sira hotu, parte hotu-hotu, rai-na'in sira, atu kolabora didi'ak ho Estadu, kolabora ho servisu sira ne'ebé maka, funsionárius ka, ou ekipa sira ne'ebé maka tun ba halo servisu, para ita bele lori ita-nia rai ba ideál ne'ebé ita hotu-hotu hakarak. Se ita la kolabora, ita la halo tuir ida-ne'e, maka ita sei sai sosiedade ida marjinalizadu. Ita la'o ketak-ketak loos, ita diferente loos husi sosiedade seluk sira. Entaun, ida-ne'e mak husu ba Ermera-oan sira. Ema sempre hatete dehan Ermera ne'e ema barak demais, matenek ladún barak, saúde ladún di'ak, entaun, mai ita muda ita-nia hanoin, para ita bele la'o tuir regras. Ema dehan kuandu ema sivilizadu ona ne'e, buat hotu-hotu la'o tuir regras ona. Ida be ita seidauk la'o hanesan be ne'e, ema dehan barbar, barbar, orang-orang barbar. Ne'ebé ita Ermera lakohi predikadu sira hanesan ne'e tau mai ita. Ne'e mak ita mai ita hamutuk, ita lori Ermera ba oin. Kualkér governu, ita tama ba podér lokál, sé de'it mak atu ba prezidente autoridade, ou prezidente da Câmara, sé de'it ba iha Asembleia Munisipál ka Parlamentu Nasionál, nia tenke ser banati programa ne'ebé mak ema prepara ona ho tempu naruk, i ho esforsu tomak ba ekipa dala ida tan. Obrigadu barak. Obrigadu ba Sua Exelénsia Señór Prezidente ho oradór sira-nia mensajen. Mak hakotu ona ita-nia hasoru malu ba dada lia ho autoridade, estratéjia implementasaun PMOT ba utilizasaun rai, okupasaun no transformasaun ba rai iha ámbitu dezenvolvimentu ba munisípiu Ermera. Tanba Tanba ne'e hakarak agradese mós ba média Tatoli ne'ebé maka bele mai halo kobertura ba atividades prinsipál ida-ne'e ba audiénsia sira. Liuliu ba maluk Ermera oan sira ne'ebé hela iha Ermera, maluk Ermera oan sira ne'ebé hela iha Dili no munisípiu seluk, no maluk Ermera oan sira ne'ebé iha estranjeira. Dokumentu ne'e sai dokumentu ida ba ita, matadalan prinsipál ba ita, ba governasaun sira tuirmai, hanesan ohin Sua Exelénsia Prezidente Autoridade dehan ona. Ida-ne'e mak sei gia ita, atu lori ita, se buat ruma iha ne'e ita bele halo revizaun, no ita bele aumenta buat foun ne'ebé mak ita sa'e bele iha. Entaun, ha'u Constantino Exposto, ho ekipa Ajénsia Planeamentu ne'ebé servisu ba programa ida-ne'e, iha Autoridade Munisipál Ermera, Prezidénsia da Autoridade ninia okos, ho ekipa tomak, karik iha biban ida-ne'e ami hakarak hato'o ba audiénsia sira tomak, ba rona-na'in sira hotu, karik iha intervensaun sira-ne'e buat ruma la monu ba ita-boot sira-nia laran, ami husu deskulpa. Obrigadu barak, loron di'ak ba Ermera oan sira hotu. Obrigadu barak.